lekkhakoe pindhi jai. Bhal bhal sula, pant, bhal bhal dress, bhal bhal necklace pindhi jabo manu dekhaboloi, ঈশ্বৰৰ কাৰণে নহয় দেই। কিন্তু কিছুমানতো ঈশ্বৰৰ কাৰণে যায়, নাই, মই ভাল কাপোৰ ঈশ্বৰৰ কাৰণে পিন্ধি যাম। মোৰ Mrs., angni Mrs.-de, gital nama ba·rako breode, যদি ভাল নতুন কাপোৰ কিনে মোৰ Mrs. কি কৰিব? প্ৰথম হ'লে গীৰ্জাতহে পিন্ধিব। Giljaosa ganchenggen. Gipin party-chi ganana bate, bazar-chi ganana bate, angni Mrs.-de, angni jikde, মোৰ Mrs.-e নতুন কাপোৰটো হ'লে প্ৰথম ঈশ্বৰৰ কাৰণেহে পিন্ধিব। Namaba mo? Nama namja? Nama. Tusiengjokma? O, tusikuja, 12 bajikujaba. De, সেইকাৰণে আমিও তেনেকুৱা না? Aro mitamde dan tula, Isolna dan tulaba muchi muchi tangkarangko on·a. ঈশ্বৰক একদম লেতেৰা লেতেৰা পইচা দিয়ে। ঈশ্বৰে ভাল পাব নেকি? Gilja noko muchi muchi. Je tangkakoba khujra ka·e, khujra ka·e on·gen mo Isolna. একদম খুচুৰা খুচুৰা কৰি খুচুৰা পইচাহে ঈশ্বৰক দিয়ে। সেইকাৰণে কি হ'ব? খুচুৰা খুচুৰা আশীৰ্বাদ পাব। খুচুৰা পইচা ঈশ্বৰক দিলে খুচুৰা খুচুৰা আশীৰ্বাদ পাব। দেই, লেতেৰা লেতেৰা পইচা ঈশ্বৰক দিলে লেতেৰা লেতেৰা আশীৰ্বাদ পাব। ঈশ্বৰটো ইমান বেয়া নহয়, লেতেৰাটো নিদিয়ে। কিন্তু আমি কি দিওঁ? An·ching maiko on·enga Isolna? An·ching simsakna na. Mijalo angni Mrs. agana, ia, da·alo fellowship-o gimikon muchi muchi poisarangko on·engade ine agane. আজিকালি fellowship-ত চব ইমান লেতেৰা লেতেৰা পইচাবিলাক দি আছে, কৈছে মোৰ Mrs.-এ। আৰু শিক্ষা দিব লাগিব। ঈশ্বৰৰ কাৰণে দিলে, Isolna on·ode nambatgipako on·bo. Amen. Amen. De, na·naba nambatako on·gen. Olakkia. Again, olakkia the very sensitive issue, ne? Worship is a very sensitive issue. You are worshipping God. Na·a Isolko olakkienga. Darang chief minister ong·ja, darang rajaba ong·ja. Isolde mai? ঈশ্বৰটো কি হয়? Chief minister নে, prime minister নে, president হয়? নে king হয়? Isolara rajama? Chief minister ma? ঈশ্বৰটো কি হয়? Hello, ঈশ্বৰটো কি হয়? Ayo. ঈশ্বৰ কি হয়? Aha? Raja, raja ne rajarangni raja? Oh, hello, knaengama? God is King of Kings. Gimik rajarangna chubatgipa raja. Darang rajaba Isol gita raja dongja. Dei, সেইকাৰণে rajarangni raja. So, যেতিয়া আমি ঈশ্বৰক আৰাধনা কৰোঁ, না? আমি যেতিয়া an·ching যেতিয়া, na, de, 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 mamung, de, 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 ong·aigenba. Name nangjaengkon. Aiao. De, namjok. Mo, hai kana namjok. Namjok. Alamala balrangko man·engama? Ua, angna on·enga de. Uni gimin an·chingni lab, mai lab, আমাৰ কি profit, আমাক ঈশ্বৰে মৰম কৰিব। আমি যেতিয়া ঈশ্বৰক আৰাধনা কৰোঁ, ঈশ্বৰৰ মৰম আমি পাওঁ। De, da·si anga Rama Isolko sing·e, Isol, olakkio nambatgipa patiani mai? I was asking the Holy Spirit. পবিত্ৰ আত্মাক মই সুধি সুধি আহি আছোঁ ৰাস্তাত, গোটেই টাৰ্ণিংবিলাকত। মই আজি কথা ক'ব লাগিবতো। কোনটো বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট আছে? কিটো বেছি লাভটো কি আছে? Gimikna bate lab batgipa kattara mai? Uno Isolni gisik rongtalgipa aganenga. Isolko olakkiode, Isolni ka·sabataniko man·gen. Hello, knaengama? If you worship God, God will love you more. ঈশ্বৰক আৰাধনা কৰিলে ঈশ্বৰে বেছি মৰম কৰিব। Do you want the love of God? Yes. হা? Yes. Worship Him. ৰাতিপুৱা উঠি প্ৰথম কি কৰিব? Worship, thank you, Jesus. Isol mitela, Jisu mitela. Tusina skang, bon·chokgipa katta mai? What is the last sentence you speak before you sleep? টোপনি যোৱাৰ আগত last শাৰীটো কি হয়? Ni·na sakjan nang·ko. Dikisi ama. An·tangni dedrangko sawientate jikgipa, sekgipako ni·na sakjan ineba. Saboi chanai তোমাক। ন? গিৰিয়েক মানে এনেকৈ শুৱে নেকি? তই ইফালে যা, মই ইফালে যা। পিঠি দি পেলাই শুই থাকিব দুটাই না। কিছুমান গিৰিয়েক ঘৈণীয়েক এনেকৈ শুৱেতো না। অয় বলা না। কিছুমান গিৰিয়েক ঘৈণীয়েকটো লাষ্ট চেণ্টেন্স, দিনৰ লাষ্ট চেণ্টেন্সটো কি হয়? Salni last sentence-ara mai mittangse aro jikni? Ni·na sakja. Jikgipaba uchipak, sekgipaba uchipak, dake tusienga mo. Aha, last sentence-টো কি হ'ব লাগে? Thank you, Jesus. বহুত ভাল লাগিছে আজি দিনটো, ঈশ্বৰ। Isol da·alna bilongen mitela. Iakosa ine tusibo. Nama jumarangko man·gen, neng·takna man·gen, nang·ni mamung sabisirang sokbajawa. একো বেমাৰ আজাৰ নাহিব। আপুনি ভালকে শুব পাৰিব। ফ্ৰেছ হৈ উঠিব দেই। সেইকাৰণে ৰাতিপুৱাৰ পৰা গধূলিলৈকে দাউদে কি কৈছে? From the rising of the sun to the setting down. Sal naoni sal ong·onana kingking. Let the name of the Lord be praised. From the rising of the sun till the going down of the same. Praise the Lord. Isolko mitelbo. De, an·chingni ku·sikko mai na·na nanga? Praise the Lord. Thank you, Jesus. এইটো সদায় থাকিব লাগে। ভাল দিন হ'লেও, বেয়া দিন হ'লেও, বৰষুণ আহিলেও, ৰ'দ আহিলেও, পইচা থাকিলেও, পইচা নাথাকিলেও, God is good. Amen. Amen. আমাৰ এটা ফেমিলি ছং আছে, chini family গীত donga ge·sa. Angni Mrs aro ang iako rongbata. আমাক যদি ক'ৰবাত গীত গাব দিয়ে, মোৰ মিছেছ আৰু মোক, নতুন ঠাইত যদি যাওঁ, আমি এইটো গীতটো বেছি গাওঁ। জানেনে কি গীত? Mai গীত? Ua গীত dake ne. For the God of the mountain is still God in the valley. পৰ্বতৰ ঈশ্বৰ, বামৰো ঈশ্বৰ। God of the good time is God of the bad time. ভাল দিন হ'লেও, বেয়া দিন হ'লেও, nama sal ong·oba, namja sal ong·oba, Isolde Isolan. Praise the Lord. Praise the Lord. The God of the mountain is still God in the valley. The God of the good time is still God in the bad time. Yeah. Isolde pangnan Isol. Unigimin Isolko mitelani. Iakosa Isolde am·enga. আমাক ঈশ্বৰে কিয় সৃষ্টি কৰিছে? Maina iko an·chingko taria, gisikko maina, why God has given us spirit? কোনো কুকুৰ বাপ্তিষ্ট মণ্ডলী নাই না। A·chak Baptist mondoli dongama? Mongma Baptist mondoli dongama? Giraffe Baptist mondoli dongama? Do·o Baptist mondoli dongama? নাই। কিন্তু mandenide donga, Rangsakona Baptist mondoli. Aiao manderang donga ong·ode mo. Na? Tade Nongrim Fellowship. Iaba mandenisa, mandenasa iako gisikko on·a. Only human have the spirit to worship. সেইকাৰণে আমাৰ লাভ কি হ'ব? যেতিয়া আমি ঈশ্বৰক আৰাধনা কৰোঁ, ঈশ্বৰে আমাক ভাল পাব। আপুনি ঘৰ বনাব ইচ্ছা আছে, ঈশ্বৰে যদি মৰম কৰে, ঘৰ বনাব দিব। Na nok rikna ska? Skama sikja? Saosa bi·sarang nama noko dongna ska? এতিয়া যোনটো ঘৰ আছে, তাতকেও ভাল ঘৰ বনাব কাৰ ইচ্ছা আছে? Da·o je noko dongenga, ua nokna bate nambatgipa nokkosa rikna skenga, hai, jakna skat bongna. Amen. De, mo? Angaba rikna skenga. Nambata nok rikna skenga. Da·o donggipa nama, এতিয়া য'ত আছো ভালেই আছে, ভাড়া nokosa dongenga. ভাড়া ঘৰতহে আছো। De, iana bateba name rikna skenga. আৰু ভাল ঘৰ বনাব ইচ্ছা আছে। Mo, an·chingni pagipa, mikkang bilsirangde retire ong·genok ine aganenga mo, an·chingni sir-de. Biaba da·o rikna skoenga nibo. Angni bababa retire ong·e ja·mansa nok rika. মোৰ বাবাও ৰিটায়াৰ হোৱাৰ পিছতেহে ঘৰ বনাইছে। De, কিয়? ঈশ্বৰে মৰম কৰিছে। Isol bilaka, retirement ja·man nokna rikna man·gen. Chakri ka·mitingo nok rikna man·jaoba, tangka dongmitingo nok rikna man·jaoba, tangka dongjama nok rike mesokgen. Aiao. Hello, knaengama? টকা পাওঁতে ঘৰ বনাব পৰা নাই, টকা নাপাওঁতেই মই ঘৰ বনাই দেখুৱাম। আমাৰ ঈশ্বৰটো এনেকা আছে। An·chingni Isol indakgipa Isol. What is impossible to man is possible to God. সেইকাৰণে আমি ঈশ্বৰক আৰাধনা কৰিব লাগে। Isolko rakibo. Marang chakaten mo. Ting ting tang tang, ting ting tang tang mo. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Oh, mitelatbo. Mitamde ka·o nange mo. একদম খঙত একদম। কিছুমান মহিলা খং উঠিলে কি হয়? Mitam me·chikrang ka·o nangode mai ong·a? Mai gam·bata? Ha? কি আৱাজ হয়? Oh, me·dik sam·dik. যদি মহিলা বা আমাৰ ভণ্টি বাইদেউবিলাক যদি খং উঠে, তো আৱাজ হয়। কি আৱাজ হয়? এই পাকঘৰত না, কাটাং কুটুং, কাটাং কুটুং। Me·dik sam·dik gam·bate, mate, oh, ianode dingtang katong bangjok mo. De, indiba me·dik sam·dik ong·ja, nang·ni ku·sikchi Isolko mitelbo. De, সেইকাৰণে আজি আমি এইটো ভালকে শিকি ল'ম। De, an·ching Isolko mitelna nanga, Isolko olakkina nanga. Amen. Amen. Saksanba olakkibo, aro apsanba olakkibo, অকলেও আৰু চবৰ লগত। সেইকাৰণে saksanba olakkina. Saksanba olakkina. Apsanba olakkina. Apsanba olakkina. Saksanba olakkina. Saksanba olakkina. Saksanba olakkina. Saksanba olakkina. Apsanba olakkina. Apsanba olakkina. Namama namjawa? Namjawa. Nokdango olakkiama olakkija? Do you worship at home or not? Ma, pa, dedrang apsan olakkiama olakkija? Oh, saosa olakkiade kra·chakna ja mamungja. Man·jaode man·jaro mo. Mitela. আমি মা বাবা সববিলাক বাচ্চাবিলাক একেলগে apsan Isolko olakkina nanga. Pringo man·jaode attamo olakkibo. Indiba salo changsade komse kom, hai na komse kom. Komse kom. Da changsa, komse kom. Komse kom. Sabo dongkuni yang komse kom. Komse kom. Ya, sibo yang komse kom. Onti su·iba nangbo komse kom. Komse kom. Ya, sibo onti su·iba komse kom. Baita chang, at least one time. Salo changprakde olakkibo. Na, olakkinade ka·o nange olakkina man·genma? খং উঠিলে আৰাধনা কৰিব পাৰিব? একদম খং উঠি আছে, বিৰাট খং উঠি আছে। Ka·o nange olakkina man·genma? Man·jawa. Olakkina skangan nang·ko Isol dingtangatgenok. De, একদম আপুনি বেলেগ হৈ যাব। Ka·o nangmitingo na Isolo bi·bo, tom·tomaigen. Ka·o nangna sikjawajok. Manderang sing·a, aiao, angde bilong short temper, mai dakbo? মই বহুত জলদি জলদি খং উঠে, মই কি কৰিম? মই কওঁ, একদম খং উঠিলে, যোনটো মানুহ খং উঠাইছে, তাৰ কাৰণে প্ৰাৰ্থনা কৰিব লাগে। Je mande nang·ko ka·o nangatenga, bina Isolo bi·bo. Ne, ka·o nangode. Ka·o nangma nangjaba skode auto bhara bang·e ra·gen mo. Auto bhara বেছি লয়, খং উঠিব না। Ditasan, dita bang·e am·enga, ode. Ka·o nangbode, Isol, ia auto walana ka·sabo. Haida bia duk man·aigen. Haida da·ode cha·na dongjaenggen. আজি হয়তো ভাত নাই, সবজি নাই, সেইকাৰণে মোৰ পৰা বেছি পইচা খুজিছে। আৰে, প্ৰাৰ্থনা কৰোঁতে মৰম আহি যাব। Na Isolo bi·ode na ka·saskagenok. Domo, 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 ha? Aro 100 rupees boksis. Aiao. De, আমাৰ এজন ছোৱালী, saksa nono, bia nokchi re·anga. Haflongchi, Haflongot তাৰ ঘৰ। আৰু হাফলঙৰ পৰা আহোঁতে সি প্ৰাৰ্থনা কৰিছে। Haflongoni re·bamitingo bia Isolo bi·a, Isol, anga da·alde Guwahati angni poraina gita re·angpilengjok. আজি মই আকৌ গুৱাহাটী গৈ আছোঁ, হোষ্টেলত থাকিব গৈ আছোঁ, মানে PGত থাকে, ভাড়া noko dongenga, মই গৈ আছোঁ। ঈশ্বৰ, মোক আজি আশীৰ্বাদ বনাব লাগে। Make me a blessing. Angko gipinna patiani taribo. Re·baha Guwahationa, গুৱাহাটীত আহিলে ট্ৰেইনত re·baha. Da·ode Paltan Bazar ong·bonaha, Paltan Bazar namile, মানে auto ge·sa rim·aha, auto উঠিলে। আৰু biade uchi Gandhi Bastichiba donga, Gandhi Basti ফালে আছে, অটোত গ'ল। Da·ode jensalo bini biaksokchok, jetia tar thai pale, sudile, bata auto bhara? Kiman auto bhara? 200 ma bata ong·aha mo, 200 ne kiman hoise, agana de, 200. Tene biade 100 extra on·ajok auto walana. Auto wala karne 100 rupees extra di dile. Koise, "Madam, bhonti, মোৰ 200হে হৈছেতো। Aro 200 sen ong·a." Uno bia agana, "Aha, ia 100-sa uin on·enga na·ana boksis. এই 100টো আপোনাৰ বকচিচ হয়," কৈছে। "সঁচা নেকি?" কৈছে। "দিদিমা, oe, হয় দাদা, oe দাদা." Uno auto walade grapna a·bachengjok. এই auto walaটো কান্দিব আৰম্ভ কৰিছে। "দাদা, কিয় কান্দিছে আপুনি? 100 টকা এক্সট্ৰাহে দিছোঁ, কিয় কান্দিছে?" "Nang·na 100-san extra on·a, maina na·a grapenga?" Muchinabaha. ইমান চকুৰ পানী ওলাইছে auto walaটো। মুচি আছে, চকু মুচি আছে। যে, "Bhonti, bono, da·al salgimik anga saksaba passenger man·kuja, customer man·kuja. আজি গোটেই দিন মই ইয়াত আছোঁ, একজনো পেচেঞ্জাৰ পোৱা নাই। আজি আমাৰ ঘৰত চাউলো নাই, তেলো নাই। Da·al angni noko mairongba dongja, toba dongja. Angni nokno bi·sa da·alde okimo dongenga. মোৰ ছোৱালী আজি ভোকত আছে, একো খাবলৈ নাই। আপুনি যে 100 টকা এক্সট্ৰা দিছে, এইটো দি মই চাউল আৰু তেল কিনি লৈ যাম।" Nang·ni 100 on·gipachi anga to aro mairongko bri ra·anggen. Mitele re·angaha. Unosa bia gisik ra·a, "Oh, anga da·al Isolo bi re·bachi, আজি মই প্ৰাৰ্থনা কৰি আহিছিলোঁ। Make me a blessing for somebody. Anga da·al Isolo bi re·bachi, angko sabana patiani dakbo." Isol dakajok. 100 tangka on·e patiani ong·jok mo. যাক সঁচাকে দৰকাৰ আছিলে, jenan bilongen nangchongmotachim, unan patiani ong·aha. Nibo. Isol ka·sama ka·saja ua nonona? Will God love this girl or not? Yes. Bible maiko agana, kangalrangna on·ode, দুখীয়াবিলাকক যদি আপুনি সহায় কৰে, if you give to the poor, Bible agana, you are lending to God. Na·a Isolna na·a botenga na. De, আপুনি ঈশ্বৰক ধাৰ দিয়ে, যদি আপুনি দুখীয়াক দিয়ে। Hello, knaenga nono? যদি আমি দুখীয়াক দিওঁ, kangalrangna on·ode, an·ching Isolna an·chingde gro botenga na. You are lending to God. সেইকাৰণেহে আৰাধনাত ইমান আশীৰ্বাদ আছে। ঈশ্বৰে ইমান আশীৰ্বাদ, ঈশ্বৰে মৰম, সকলো ক্ষমা, চববিলাক আহিব না? দে, আৰু অলপমান আমি চাই পেলাই আমি, অ', কি হ'ল? Current dongjaha ma? Okay. Current dongjahako, de, jeba ong·bo, unigimin number 1 an·ching knaha, আমি ঈশ্বৰক যদি আৰাধনা কৰোঁ, আমি ঈশ্বৰৰ প্ৰেম লাভ কৰোঁ। An·ching Isolna olakkiode, Isolko olakkiode, an·chingna Isol ka·sabata. Aro Bible-ko niatode ne, iako de, jerang sena ska sebo mo, যিবিলাকে লিখিব ইচ্ছা আছে, লিখিব পাৰে দে। ঈশ্বৰক যদি আৰাধনা কৰে, ঈশ্বৰে বহুত ভাল পায়, ঈশ্বৰে তাতে থাকি ভাল পায়। Psalm 22 verse 3. Psalm 22:3. Gitrang 22 pod 3. Gitrang 22 pod 3. Psalm 22:3. De, re·baha. De, ang dong, ang dong. Psalm 22:3. De, Gitrang 22 pod 3. Psalm 22:3. Okay. De, saoba poraina sikenga ma? De, A·chikkuchi poraina mo. Psalm 22:3. আমি এবাৰ পঢ়ি পেলাই আমি অলপ সময়ৰ পিছতে আমি ব্ৰেক ল'ম দেই। Ding·enga ma? গৰম লাগিছে নেকি? অ', লাগিছে না? হয়তো এইফালে বেছি গৰম আছে। কিন্তু ঈশ্বৰক ধন্যবাদ দিওঁ, আপোনালোককো ধন্যবাদ দিওঁ। ইমান গৰম হ'লেও ঈশ্বৰৰ বাক্য শুনিবলৈ আপোনালোকে ধৈৰ্য ধৰি আছে দেই। Psalm Gitrang 22:3. Psalm 22, Psalm 22 verse 3. Anga poraienga ne. Indiba na·a rongtala, o na·a Israelni mitelarangni kosako singhasono asonggipa. De, Israelni mitelarangni kosako singhasono asonggipa. De, you love to inhabit the praises of your people. De, nang·ni manderangni de·mitelani kosako singhasonko dake asonggipa. Name knabo, ini ortode mai? Jensalo an·ching Isolko olakkia, Isolko de·mitela, Isolni singhason ba de·mitelani kosakosa re·baa ine agana. Naina? আমি যেতিয়া ঈশ্বৰক আৰাধনা কৰোঁ, তেতিয়া ঈশ্বৰে তেওঁৰ সিংহাসনটো আমাৰ আৰাধনাবিলাকৰ ওপৰত বনাই কৈছে। Wow. Ne? Jensalo na·a Isolko olakkia, nang·ni olakkia, nang·ni de·mitelani kosakosa Isolde singhasonko taria. Isolna singhason tarina ska? Do you want to make throne for God? How can you make throne for God? Isolna na·a singhason tarina man·ama? Can you make a throne for God? Na·simangba ka·sae angna chokkiko ra·e on·jok mo. মোক মৰম কৰি চেয়াৰটো আনি দিছে আৰু ময়ো বহি ভাল লাগিছে। Angba asonge kusi ong·aha. Na·simangba saode nokchi re·ode nang·naba chokkiko on·genba mo. Isolna na·a chokki on·na ska? Do you want to give seat to God? How can you give? Bano Isol kusi ong·bata asongna? Maidakgipa chokkio asongna kusi ong·bata? Je chokki ka·mao, যোনটো চকীৰ তলত কি হয়? Ha, olakkigiparangni de·mitela. Wow, hai na, wow. Jensalo an·ching gimikan olakkia mo. Praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, praise the Lord, let the people rejoice. Gitu ya mo. Jensalo Isolko an·ching olakkia, unde Isol ong·onbaa ine agana. Aro bini singhasonko an·chingni olakkiani kosako bia taria. আমি যেতিয়া ঈশ্বৰক আৰাধনা কৰোঁ, তেতিয়া ঈশ্বৰ নামি আহে বুলি কৈছে। আৰু আমাৰ আৰাধনাৰ ওপৰত ঈশ্বৰে তেওঁৰ সিংহাসন বনায়। God inhabits the praises of his people. God inhabits the praises of his people. Na Psalm number 22, verse 3. De, itu benefit, fruit of praise and worship. Isolko de·mitelani aro olakkiani bite. Ge·sade, an·chingna Isol ka·saikrong aro sere sejaha iano. Aro ge·sade, Isol an·chingni olakkiako dongpana ska, dongna ska. De. Isolko re·batna skama? Do you want God to come? How can you make God to come? When you praise and worship God. Jensalo na·a Isolko de·mitela. Aro praise and worship mitingode iakosan aganjaenga ne. Mitamde chanchia worship-de, ua gilja ong·na skang skang git ring·gilgipa uasa worship chanchia. Ong·ade ong·a, that is only a part of worship. Praise and worship session is only a part of worship, not yet complete. Isolko de·mitela, ring·mitela, doka dam·e gitrangchi, jeko an·ching worship dolrang ka·a, chu·sokkuja, uade part. It's not complete. Ukoba nanga, angoba nangkuenga. Aro jensalo indake olakkigen, Isol re·baa ine agana. Hai agana re·baa. Re·baa. Hai sambo nokni agana re·baa. Re·baa. Yesu ine agana re·baa. Dongpaa. Agan hai dongpaa. Dongpaa. Ayao. Dongpako nangama nangja? Nanga. Isol nangpasa dongpaode mai ong·gen mo? Bilongen dingtanga. Saksa nono, ia bilongen grapa, angko nienba grapenga. মোক চাই কান্দিছে। Mana grapa? Oh, mama, nang·kosa sa·gre donga. কিয় কান্দিছা তুমি ভণ্টি কওঁতে, আপোনাৰ লগত স্বৰ্গদূত আছে, দেখা পাই আছোঁ। Isolni dongpani. Isol nang· baksa dongpao gita manderang grakgen. Maina bisongara nang·ko nikjaenga, Isolni nang· baksa dongako nikgen. Hello, knaengama? Na·a nitobatama, Isol nitobata? না? আপুনি ধুনীয়া নে ঈশ্বৰ বেছি ধুনীয়া? ঈশ্বৰ বেছি ধুনীয়া আছে না? সেইকাৰণে যদি ঈশ্বৰ আমাৰ লগত থাকে, মানুহবিলাক কাক চাব বেছি? ঈশ্বৰক চাব। আৰু ঈশ্বৰক চাওঁতে আমিও আশীৰ্বাদ পাই যাম। Na, Isolko nimatimo an·chingba rakkengko man·a. Unigimin, Isolko nang· baksa dongpatna ong·ode, olakkibo. Hai aganna, olakkibo. Olakkibo. Hai sambo nokni aganbo, olakkibo. Olakkibo. Jaksibon ge·sako olakkibo. Olakkibo. Isolko olakkibo. Gualgenma? Nang·ko bathroom-osan gidingagenma? Gimik biapon olakkibo. Mo? Me·mik samting natmitingo olakkina man·a man·ja? Ba·ra su·srangmitingo olakkina man·a man·ja? Nok atrokmitingo olakkina man·a man·ja? Benchi iangmitingo, ATM-o sengmitingo olakkina man·a man·ja? Auto asonge mande bir jatchiona olakkina man·a man·ja? Man·aia. Helmet-ko gane, helmet-na olakkina man·a man·ja? Man·aia. Mo, saoba nang·ko saoenga, intakenga, una olakkina man·a man·ja? Man·aia, be saoe dongkana, dongsinana, olakkibo, mangkona knajawa mo. Nang·ko doken. Praise the Lord, praise the Lord. Olakkiade. Unigimin, Bible-ni gitade olakkinade an·chingni lifestyle. Aro hai lifestyle. Lifestyle. De aganbo, it's my style. It's my style. De aganbo, it's my style. It's my style. Worship lifestyle. Worship lifestyle. Da·alsa, worship lifestyle. Worship lifestyle. Name aganbo, English mande aganbo ne. It's my style. It's my style. An·tangni style-ko mesokode. An·tang my style-ko mesokna ska, it's my style. Kni dakenma, mai dakenma. An·tangni style-ko mesok, it's my style. It's my style. Worship lifestyle. Worship lifestyle. Iasa. Isolni mikkangna stylish ong·na skode ne. Mikkangna stylish mo. Ong·a ong·ja stylish. Lipstick-ba dingtanga mo. Nail polish-ba dingtanga mo. Neni ganjoba dingtanga, me·asrangba boa, kni style-rang dingtanga da·ode mo. Angba kni ratna somoi man·jani style dongjaenga da·ode. Mijal rakken sen somoi man·ja mijalba. Haita thik dongja, da·o manoba re·enga bakona nang dongja de, Sombar pringo silongsi, eng·e silongsi ratna genok mo. Uamangni style dongaba mo. Napitba sing·geba mo, keneka sulito kati dim. Ephale suti suti, ephale upor dighol. Mo, unigimin gimikan style. Na stylish. Isolni namnikgipa style ong·ode, olakkigipa lifestyle. Praise the Lord. Aganbo, I am a stylish I am a stylish worshiper. Worshiper. Isol kan stylish de. Mandeni nikao stylish ong·jaenga. Ne. Indiba Isolni nikaona stylish. Isol kusi ne. মোৰ ছোৱালী মোৰ কাৰণে আৰাধনা কৰি আছে। Isol ka·saaia. Mo? Jadi bi·sarang, mitam bi·sarangkode ma·gipa pagipa, gimikan apsan ka·sade ka·saa, de mitam bi·sade ka·sabata. হয় নে নহয়? হা? আহানবচোন। কিছুমান বাচ্চাবিলাকক মা বাবা বেছি মৰম কৰে। সঁচা নে মিছা? সঁচা, ন? কাক বেছি মৰম কৰে ঘৰত? হা? ন? Saksa reverend, ekjon reverend, তেওঁ কৈছে, jensalo parents program ong·aha mo, ma·parangni program ong·a, uno bia grape grape aganaha. তাৰ তিনিটা বাচ্চা আছে, আৰু সি কান্দি কান্দি সি কৈছে যে মোৰ ডাঙৰ ভুল হ'ল কৈছে। মই মোৰ ছেকেণ্ড বাচ্চাটোক মই বেছি মৰম কৰিলোঁ। মোৰ ছেকেণ্ড বাচ্চাটোক মই বেছি মৰম কৰিলোঁ। Bia grape grape agana, Reverend, angni gnigipa biapante ma ka·sabatjok. Indiba pagipa ong·e anga gimikan apsan ka·sana nangachim. বাপেক হিচাপে মই সকলোকে সমানে প্ৰেম কৰিব লাগিছিল বুলি কৈছে। কিন্তু যি হ'লেও চব মা বাবা যদি বাচ্চা বহুত আছে, এটাক বেছি মৰম কৰিব। Jehetu kiba aganbo na·a bi·sa bang·ode, saobarang na·a ka·sabatgen. Na? An·chingni madam aganenga, nang·ona ka·sabata noko. Na? মাদামে কৈ আছে, যিহেতু ভণ্টিকে বেছি ঘৰত মৰম কৰে। নাজানো আৰু কিয় এনেকুৱা ভাবিছে আৰু ন? হ'ব পাৰে, দেই, হ'ব পাৰে, কিন্তু it's natural. Favouritism বা মৰমটো বেছি থাকিবও পাৰে, দেই। ঈশ্বৰেও চবকে সমানে মৰম কৰে, Isolba gimikan apsan ka·saa, indiba saobana ka·sabatgen. Nangamo? Nama knaja? Esau aro sawa dongachim, Isakni bi·sa, ha? Esau aro Jakob. Esau aro Jakob, sawana Isol ka·sabatjok? Jakob. এচৌকতো ঈশ্বৰে ইমান মৰম কৰা নাই। কিয়? কাৰণ যাকোব জানে ঈশ্বৰক আৰাধনা কৰিবলৈ। সেইকাৰণে ঈশ্বৰে যাকোবক বেছি মৰম কৰিছে। God favored, God had more grace for Jacob than Esau. Aro Adam aro Hobani, Koin aro Abel, sawana Isol ka·sabatjok? একদম obvious, না? কাক বেছি ঈশ্বৰে মৰম কৰিছে, কইন নে হেবল? Ha? Kainba Abelna Isol ka·sabata? Sakgnian dan ra·ba. Offering anise dutai de. Saksa maiko ra·ba, a·bani mirangko Isolna dan ra·baenga. Saksa maiko ra·ba, mesko ra·ba. Do·bok. Me, me. দুজনে দিছে ঈশ্বৰ। Saksaba Isolnaha. Indiba সময়ত মানে কি ঈশ্বৰ mesoka, ঈশ্বৰে কেনেকে দেখায়? জুই পঠিয়াই দিয়ে। যোনটো ভাল লাগে, ঈশ্বৰে জুই পঠাই দিব, ভস্ম হৈ যাব। স্বৰ্গৰ পৰা জুই আহি যোনটো দানটো লৈ লয়, তাৰ দানটো গ্ৰহণ। কিন্তু যদি জুই নাহে, not accepted. দাদা আৰু জোজোং দুটাই দান দি আছে। Sakgni dan on·aha. Sawani danko ra·batjok, adagipa ma jonggipa, দাদা নে ভাইটি? Uikujamo golpoko? Oho, মা জানে না? আদম আৰু হৱাৰ দুইটা বাচ্চা আছিলে, ডাঙৰটোৰ নাম কইন, সৰুটোৰ নাম, chonggipani mingde Hebel. Aro sakgnian Isolna on·na re·bajok, দান দিব, আৰাধনা কৰিব আহিছে। Aro sakgnian dan on·jok. ডাঙৰ দাদা কি দিছে? এনেকুৱা বাগানৰ বস্তুবিলাক দিছে। Baganni bosturangko on·jok. Aro jonggipa maiko on·jok? Bini mes mirika, do·bok bi·sako, mes bi·sako. Isol wal·watjok, ঈশ্বৰে জুই পঠাইছে। কাৰটো গ্ৰহণ কৰিছে? Hebel. Hebelniko. Isol ka·sabataha. Maini gimin? কিয়? Angba bodo uija, Bible-o sea dongja. Indiba maybe, de, Hebel biade nambatgipa do·bok ra·bae, mesko ra·bae. Indiba Koinde haida Isolko togie on·engamo. Isol togi পেলাই দিছে। ঈশ্বৰে চব দেখা পাই আছে। তাৰ মনটো ঠিক নহয়। সেইকাৰণে কাৰটো ঈশ্বৰে গ্ৰহণ কৰিল? হেবলৰটো গ্ৰহণ কৰিল, কইনৰটো গ্ৰহণ নকৰিল। An·chingba iano apsan gilja noko olakkina re·baa. Hello, knaengama? Saobani olakkiakode Isol namnikbatgen. Saobani olakkikode Isol mitchinikgen. Somebody's worship God will like so much. Somebody's worship God will not like. Sawa sawani worship-ko Isol namnikako am·a? How many of you want your worship to be accepted by God? Mo? Uni gimin an·ching ia program-o re·baenga, maidake anga olakkigen? Na police ong·naba gnang? Mo? Na peon ong·naba gnang? Na chaprasi ong·naba gnang? Saoba nokko me·sak ong·naba gnang? Forester ong·naba gnang? Dongjanaba gnang? Professor ong·naba gnang? Bana chief minister ong·naba gnang? Isolan ka·tongkosa nienga, no? God is looking at the heart. De. Unigimin, the blessing, the fruit of worship, He inhabits. ভাল লাগে। ঈশ্বৰে থাকি ভাল লাগে। মই ঈশ্বৰক ধন্যবাদ দিওঁ। না, এইটো ঈশ্বৰৰ কাৰণে কাৰো ঘৰত থকা নাই। Nokni ere sepang ong·gimin da·alni noko dongjaenga mo. Jong biterba·a da·alni noko dongjaba ong·aigenba. Deba, bang·a biapode chel·ani gimin nokrango dona mo. Mitam nokode donge bilongen suk ong·a, namen nika. কিছুমান ঘৰত থাকি ইমান ভাল লাগে। ঘৰত ইমান ভাল নহ'ব পাৰে, bang·e bosturang dongjanaba gnang. Indiba donge bilongen suk ong·a. Mitam nokode bilongen namnaba gnang, tiles-rang dongnaba gnang, geyser dongnaba gnang, ekdom five star hotel gita dongnaba gnang. Indiba dake suk ong·a gita suk ong·jawa. Maiko iako aganenga, uni ortoara mai, Isolba, God also. Isolba bate gilja nok nitobaka, dal·baka uko nijaengane. Hello? Naengama? Isolba, Jisuba badia gilja nok nitobaka, dal·baka, badiao nambatgipa sound system, light-rang nambata, Isol uko nijaenga, Isol uko nibatenga. Olakkingkon ka·tongko. Olakkingkon ka·tongko nienga. God looks at your heart. যোনটো heartবিলাক ভাল আছে, ঈশ্বৰ যদি আহে, Byrnihat area, Jisu re·baenga ong·ode, Byrnihat-o. Hei, Jorabat sokjok. Hei, Jisu re·baengjok, Jorabat sokjok. Hei, olakkibojok, olakkina ba·chinjok. Amper, matchokgre, ampangre, আৰু কি কি gre আছে না? এইবিলাক ৰাংচাকোনা, তাণ্ডু, সববিলাক। আৰু নংৰিঙো worship কৰিব আৰম্ভ কৰিছে। Jisuba কোনটো বেছি ভাল লাগিব? Badia gilja re·bae Jisu nambate nikgen? Nang·ni giljani bimung mai ong·a? Ha? Donga nang·ni gilja? Badia giljachi re·a na·a? Ha? Oh, na·a giljachi re·a? Oh. Na·a giljachi re·a, Josong? Bano, nang·ni gilja bano? Iano. Oh. Josongni giljade ianon. Jisu badia giljako namnikbatgen? Bano suk ong·e nikbatgen? Mo? Iasa worship-de, ne? Ne, jeni ka·tong, bano worship-rang. Na, pastor-ni a·bachenge worship leader, deacon-rang, bi·sarang, alao, ge·sa giljachi anga re·angani, bimungko aganjawa. Ua giljade skang Gisik Rongtalgipako bhoi ka·o nanga. Holy Spirit ভাল নাপায়. Indakgipa gilja mitam donga mo. Hallelujah inode gariko dokchipataia. Hallelujah ক'লে তো গাড়ী ভাঙি দিয়ে। এনেকা গীৰ্জা আছে, তাতে মোক মাতিছে, angko okamjok. Re·babo chingni giljaona. Angba kenengjok onte onte de, na, মোৰো ভয় লাগিছে। মই যদি হালেলুয়া কৈ পাওঁ, কি বা কৰিব? Praise the Lord কৈ পালে কি বা কৰিব? Hallelujah man·ode, praise Lord man·ode, mai ong·gen, angba keneng keneng angba re·angjok giljachi. Isol jokatbo ne, inenba. Re·angjok. Skanggipa walo. Uni samtangni skiani pal dongja. Next room-ni skiani pal. প্ৰথম ৰাতি যেতিয়া গৈ পালোঁ, সেইদিনাখন মোৰ শিক্ষা দিব নহয়, দ্বিতীয় ৰাতিপুৱাৰ পৰা মোৰ টাইম। কিন্তু যেতিয়া মই গৈ পালোঁ, যেতিয়া re·angjok, aiao, praise and worship a·bachengjok. Praise and worship আৰম্ভ হৈছে। আৰু এনেকুৱা সৰু সৰু বাচ্চাবিলাক একদম আগৰ ফালে থিয় হৈছে। Bi·sarangni mikkango. Around 30, 40 ni bi·sarang. 30, 40 bi·sarang. Chonchona bi·sarang. Ai, nang·na bateba chonarang donga. Aro jensalo worship ka·aha, bi·sarang mikchipe jako de·doe olakkijok, aiao. Praise the Lord. দেই, বাচ্চাবিলাকে একদম চকু বন্ধ কৰি হাত দাঙি Rongtala Rongtala সেই গীতটো আছে না? হা? Rongtala Rongtala ba git, worship-ni git, uko ring·aha, chrike chrike ring·aha, aiao. Nikkujana ha, Rangsakonaba, ianoba nikkujan dake ring·ako. Deba ua biapko nika. Na·simangko namjani aganjaenga. Ya, deba nibo. Anga an·tangtan salgio donga gita daknikjok. নিজকে স্বৰ্গত থকা নিচিনা লাগিছে। ইমান সৰু সৰু বাচ্চাবিলাক। Wa·teng ku·teng dakena. Matengteng ia mat. Rongtala rongtala শিকাইছে। ইমান ভাল লাগিছে। মই কৈছোঁ, "Yeah, surely God will love to be here." ঈশ্বৰ ইয়াত থাকিব বহুত ভাল লাগিব। কাৰণ বাচ্চাবিলাকো এৰা নাই। ডাঙৰবিলাকতো আৰাধনা কৰিছে, বাচ্চাবিলাকো আৰাধনা কৰে, চকু বন্ধ কৰি হাত দাঙি। Mikchite jako de·doe ring·aha. Aro u·iko gualna man·ja. I think, bi·sarangni olakkirang gisepode ua giljan anga ekdom star on·de, five star on·aio. Ian ong·na man·gen. Maina ong·na man·jawa, aganbo hai, maina ong·na man·jawa? Aganbo hai, maina ong·na man·jawa? Maina ong·na man·jawa? Aganbo, maina ong·na man·jawa? Maina ong·na man·jawa? Ong·gen. Basako ong·gen? Basako ong·gen iano? Jensalo Isolni gisik na·ako tangdikgenok, ong·aigenok. Ia jolrangoba Isolni Gisik bilongen kam ka·jokchim mo. Holy Spirit iman kam korise ei thaibilakot. Kintu de bahut thanda hoi goise na. Bang·a ka·sinangjok. Ayao. Deba Isolko mitela, na·simang ka·sinkuja. Hai, bang·a ka·sinkuja. Ka·sinkuja. Hai, bang·a ka·sinkuja. Ane ka·sinkuja. Uni gimin sokbara. Uni gimin sokbara. Na? Ian jui nisina. Ia ding·ade mamung ong·ja. এইটো গৰম একো নাই। কাৰণ আমি ঘাম মুচি মুচি বহি থাকিব পাৰোঁ, একো নাই, প্ৰব্লেম নাই। কিন্তু যোনে নৰকত যাব, তাৰ কি অৱস্থা হ'ব? Ia norok ching uade mai obosta ong·gen? Norok ding·batama, da·al ding·bata? Na, no, no. Na·an hero ne da·alde? Norok ding·batama, iano ding·bata? Na, no, no. Norok, ayo, na, no, norok ding·bata. Bagi ding·bata jojong? Norok ding·batama, na nongrim ding·bata? Iaba no, iaba no. Norok. Re·na skama norokchi? Na re·gema norokchi? Norokchi? দেই। সেইকাৰণে আমি অলপ ঈশ্বৰ থাকি ভাল পাব, এইটোহে থাকিব লাগে দেই। De, an·ching ianon dontongnaha, da·onade ne, tak 12 bajijok, ding·bataha da·ode, uni gimin an·ching break ra·genok. Ong·genma? De, an·ching aro skianggen. Mai lab donga olakkianio? An·ching maiko skie ra·jok? Olakkiode, if we worship God, we will be loved by God. Agana hai, loved by God. Loved by God. Because God is seeking. God is seeking. ঈশ্বৰে বিচাৰি আছে, Isol am·enga. Aro Isol man·ode mai dakgen, khusi ong·a ong·jama, am·e man·ode? Yeah. Na jeko am·engachim ukona man·ode khusi ong·a ong·ja? Srik srik am·enga. Isol angna gitchak frock nangachim. Srik srik. Aibabana aganja, da·alna aganja. Angna gitchak frock nangachim. Aro angnade blue cap nangachim. Dake dake segipako nangachim. Da·alna aganja. Deba am·enga, srik srik am·enga. Banoba man·ode namachim. Da·alna saoba gitchak frock-ko boksi sing·ode, aya, iako nangachim, man·jok. Aya, iako nangachim, man·jok. Isolba ingen, iako nangachim, anga man·jok. Na? এইটোৱে বিচাৰিছিলোঁ, মই পাই গ'লোঁ। ক'ত পালোঁ? Nongrimot পাই গ'লোঁ। Wow. না? যেনেকা কিছুমান ল'ৰাবিলাক ছোৱালী বিচাৰি যাব না, ভাল ছোৱালী পালে ভাল আছিলে বিয়া পাতিবলৈ। না? আৰু ছোৱালীবিলাকক ভাল ল'ৰা পালে ভাল আছিলে বিয়া পাতিবলৈ। এই পাই গ'ল, man·jok. Bilsi 5, bilsi 10 ja·manba nama mande. 10 বছৰ পিছত ইমান ভাল মানুহ। কেনেকে লাগিব? যি বিচাৰিছিলে পালোঁ, jeko am·achim man·jok, khusi ong·a. Isolba olakkigiparangko man·ode khusi ong·a. Knaengama? Knama knakuja? Knaenga. Isol maiko man·o khusi ong·bata? Olakkia. Olakkigiparangko. Hai agana, olakkigiparangko. Olakkigiparangko. Worshippers. Worshippers. I am I am a worshipper. A worshipper. Ong·ama? Ong·a. Iani gimin name da·ode olakkibo. Manderang jekoba dakchina niba, angade olakkibo ne. মানুহবিলাকে হাত দাঙিলেও নাদাঙিলেও, হাত চাপৰি নামাৰিলেও, একো নকৰিলেও, সেইটো চাব নালাগে। মই হ'লে ঈশ্বৰক আৰাধনা কৰিম। I will worship God. সেইটোৱে হ'ব লাগে। Ka·sara nangja. Darangba jakpa dongja. Nokmane skenga. Jako kra cha·enga, ge·sa. Darangkoba ninabe, an·tangsa Jisunasa olakkiako. Hai chadenga, na, soritio. Ami sobe, an·ching gimikan an·tangtang ka·tongko Gitelna on·gen ne, arani Gitel.